Och, bardzo ładny teraz ten high kick. Tu widać, że panowie się nie badają, nie ma czucia dystansu. Po raz kolejny. Piękne wymiany. Poprawił. Widzimy, że Mateusz Bednarek specjalizuje się w kopnięciach. Tak, tak. Przednia noga bardzo dynamiczna. Z kolei na tą chwilę Kamil stara się przede wszystkim boksować tym lewym prostym, wykorzystywać właśnie ten zasięg. Myślę, że Mateusz widzi tą prawą rękę, która czasami jest opuszczona i ten high kick nie jest nieprzemyślany. Bo przy każdej akcji, którą zaczyna Kamil, ta jego prawa ręka wędruje do dołu. A, wyłapanie nogi, ale no nie poszedł za akcją Kamil Grzymała. Czy będzie obalenie? Próba wpięcia do gilotyny. Tak, mamy wpięcie. Głowa wyłapana. Oj, wpiął się nogami, ale Nie ustabilizował, przeskoczył te nogi Mateusz Bednarek i teraz wracamy do stójki. Po raz kolejny bezpośrednie kopnięcie. Oj, tak. Tak, i sprowadził. Jest gilotyna. Jest próba gilotyny, ale po raz kolejny te nogi za bardzo uwolnione. Wracamy do stójki. Oj, kopnięcie poniżej pasa. Bardzo ładna, techniczna walka. Jest trochę chaosu, ale widzimy. No, teraz Kamil ma czas dla siebie. Regulaminowe nawet do 5 minut. No, oczywiście sędzia wie, że te kopnięcie nie było zamierzone, ale upomnieć zawodnika musi, żeby taka akcja się już nie powtarzała. Bardzo ładnie Mateusz Bednarek prezentuje nam tutaj kopnięcia. Widzimy, że od czasu do czasu Kamil Grzymała wyłapuje tą nogę, ale no jeszcze obalenia z tego nie zaliczył. No i widzimy tutaj, że panowie zdecydowanie wolą bić się w stójce, ponieważ i Mateusz po próbie obalenia odpuścił tą pozycję, gdzie miał związane nogi, i Kamil dwukrotnie wpinał się do gilotyny. Tutaj widzimy narożnik, a już wracamy do klatki, ponieważ wznowiona została walka. Och, potężne kopnięcie kontra lewy prosty. No ciekawy jestem, kto wyjdzie z tej konfrontacji zwycięsko. Kopnięcia są bardzo męczące. No, Kamil ładnie zapunktował tymi prostymi, ale Mateusz notorycznie okopuje tą nogę. Oj, piękne rzucenie. Ale teraz czy Mateusz wejdzie za plecy? Czy wejdzie Mateusz za... Tak, widzimy, jest wpięty za plecami, ale Kamil ciągle trzyma głowę. To było piękne obalenie, ale no niestety nie poszedł troszkę za swoim przeciwnikiem, oddając mu w ten sposób plecy. No i to teraz Mateusz jest zawodnikiem z góry. Wyłapanie ręki, wpięcie, ładna kontrola za kolec. No ale przenosimy się. Takie chaotyczne trochę to było. Próba pójścia po obalenie. No widzimy, że pojawiła się tam krew pod nosem Mateusza Bednarka. Myślę, że to wynik tego lewego prostego, który kilkukrotnie podczas tej pierwszej rundy kąsił nos Mateusza. No i się nie myliłem. Podoba mi się ta walka. A tobie, Artur? Tak, zdecydowanie bardzo techniczny poziom. Przypomnijmy, tutaj panowie mają dopiero 18 lat. No, jest to początek ich drogi, a tutaj widzimy już naprawdę bardzo wysoki poziom techniczny. Tutaj na powtórce widzimy właśnie te wymiany i high kick.
który został zebrany. Próba obrotówki, wpięta gilotyna, przetoczenie, próba wpięcia nogami, ucieczka Mateusza do boku, wejście za plecy i piękny rzut. Piękny rzut, ale tutaj no, niestety troszkę za długo przytrzymywał, nie poszedł Tak. za tym obaleniem. A my przypominamy, że możecie Państwo wykupować pay-per-view. Ta walka jeszcze jest w otwartej wizji. Możecie ją obejrzeć za darmo. No i lecimy z rundą drugą. Mam nadzieję, że będzie równie poprawna technicznie i równie ekscytująca, ponieważ w tej pierwszej rundzie mieliśmy zarówno techniki bokserskie, jak i piękne kopnięcia. Były również obalenia. Mateusz zgodnie z planem okopuje tą nogę. O, kolejna próba przechwycenia. Ale Kamil kąsa tym lewym prostym, który wchodzi. Tak, tak, który ten wchodzi. lewy prosty jest bardzo dobrą bronią. Powinien go używać jak najbardziej. No, teraz bardzo widoczne to wejście w nogi. Ale czy zostanie wykorzystane? No widzimy, że Kamil oddaje plecy. Zobaczymy, co Mateusz tak naprawdę z tym zrobi. Czy to wykorzysta? Powinien go odciągnąć od tej siatki. Zawodnikiem, który szukał obalenia, teraz jest zdecydowanie Mateusz Bednarek. Starał się wykonać to obalenie pod koniec pierwszej rundy. Również teraz bardzo ładna akcja bokserska. Po raz kolejny w wykonaniu Kamila. No i coraz bardziej czerwona ta twarz. Mateusza, zgadza się. Mateusz konsekwentnie stara się iść do przodu, próbować obalać, ale widzimy, że nie pracuje za bardzo korpusem, nie pracuje na boki. Wchodzi prosto na te ciosy. Wychwycenie nogi. I czy będzie posadka, czy pójdzie po dwie? O! To może być koniec. Widzimy mocno w natarciu teraz Kamil Grzymała. Tak. Obejście pozycji. I czy teraz Mateusz nie odda pleców? No, Bednarek w opałach. Bednarek w opałach. W pewnym momencie wydawał się bardzo zrezygnowany Bednarek. Poszedł po tą nogę, ale z dużą łatwością dał się obrócić Kamilowi. No i czy tutaj Grzymała pójdzie po krucyfiksa, bo widzę, że podchodzi nogą. Ale Bednarek powinien teraz oddać plecy i uciekać do siatki jak najbardziej. No ta pozycja nie jest na jego korzyść, ewidentnie. No ale pamiętajmy, że to formuła semi-pro, czyli te rundy są nieco krótsze. Tutaj już zostało pół minuty do zakończenia tego drugiego starcia. No i teraz niestety Bednarek zrobił najgorsze, co mógł zrobić. Wpiął się w gardę, uciekł plecami pod siatkę. Powinien tą gardę rozpinać, wstawać. Trójkąta. Koniec. Kopnięcie na wątrobę, wydaje mi się tam. Tak, to było ewidentne, ale to było legalne kopnięcie w parterze, kopnięcie na korpus, które jest dozwolone w semi-pro. Ale sędzia bardzo dobrze zainterweniował. Widziałem ten grymas na twarzy i widziałem to, że niestety Mateusz nie byłby w stanie kontynuować walki. Naprawdę niewiele zostało do zakończenia tej pierwszej rundy, ale idealnie wykorzystał tą całą sytuację Kamil Grzymała. No i widać tutaj potencjał i intelekt w walce, bo naprawdę trzeba mieć oczy dookoła głowy i być trzeźwym w tej walce, żeby przycelować i kopnąć na korpus zawodnika, który usiłuje wstać z pozycji parterowej. No widzimy, że dalej odczuwa skutki tego kopnięcia Mateusz Bednarek. Z miłą naprawdę będę śledził Kamila, bo jeżeli to jest początek jego kariery, to duży potencjał w tym chłopaku. Zwycięzcą walki przez techniczny knockout w drugiej rundzie
Kamil Drzymała! Pierwszej walki podczas 11. edycji Silesian MMA w niezwykle efektowny sposób kończy pojedynek. Ale oczywiście wielkie brawa również dla Mateusza Bednarka, ponieważ bardzo dobrze prezentował się w tej walce. Zgadza się, no ja myślę, że nie odstawał na pewno Mateusz Bednarek od Kamila Drzymały umiejętnościami. Myślę, że No zobaczmy, tutaj już było widać tak troszkę zrezygnowania u Bednarka. Nie wiem, czy ta wątroba nie została już wcześniej tak jakby naruszona. Tu jeszcze te ciosy na Oj, korpus, tak. na głowę. Mocno nawałnica próba młotkami. zapięcia trójkąta. O! I tutaj mamy to kopnięcie, wątrobę. Niezwykle bolesne, ale pięknie w timing wszczelił się tutaj Kamil Drzymała. No i całkiem niezły timing sędziego.